Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, wśród przeróżnych spraw dzisiejszego świata Pan Bóg daje nam kolejny taki moment, byśmy wszyscy na chwilę przystanęli i zatopili się w radosnej zadumie nad sensem stworzenia. Powodem ku temu jest narodzenie Bożego Syna Jezusa Chrystusa, który posłany na świat w postaci małego dziecka dokonał największego dzieła w historii ludzkości. Wchodząc po raz kolejny w przeżywanie radości świąt Bożego Narodzenia, chciejmy autentycznie, wpatrując się w Chrystusa, na nowo poszukać sensu swojego życia. W niewielkich sprawach tego świata, w codziennym zabieganiu, ale w ufnym zanurzeniu się w obecności Boga i Jego pokornym przebywaniu wśród nas w osobie nowonarodzonego dziecka. Niech tegoroczne świętowanie narodzin naszego Zbawiciela, które napełnia nas radością i otwartością na drugiego człowieka, przyniesie Wam i Waszym bliskim wiele pokoju w sercach. Niech Dziecię Jezus napełnia Was miłością, radością i pokojem, umacnia więzi w Waszych rodzinach i środowiskach, a także uwrażliwia Wasze serca i sumienia na troskę o każde ludzkie życie, o wychowanie młodego pokolenia, o los ludzi starszych, chorych, cierpiących i bezrobotnych. Idźmy z nadzieją na nieznane drogi nowego 2019 roku, zapraszając Chrystusa w naszą codzienność. Niech łaska i pokój od Boga Ojca i od Pana naszego Jezusa Chrystusa będą z nami wszystkimi.